What's up YouTube? Minun nimi on Griskala, Raamattu evankeliointi võistluskeskus, olen autor ning tänä olen siin Tammsaare pargis kesklinnas see ilusel imelisel päeval taas kord rääkimas teiega järgnevatel teemadel. Täna minuga siin Anton, minu hea sõber Anton. Ja Anton täna kaasa ei räägi, sellepärast, et Antonil on täna, nagu te näete, väga mõtisklen nägu on peas ning noormehele meeldib filosofeerida. Seega täna teen mina juttu, Anton vaatab pealt. Tänane teema on üli oluline sellepärast on tänane teema väga oluline, et me kõik tegelikult ju aega kogeme, ütleme siis sellist negatiivset või halba päeva enda eludes. Ja alles hiljuti kohtusin ka mina selle päevaga ning täna ma annan siis väikseid nõuandeid selle kohta, kuidas enda päeva paremaks muuta, et see halb päev oleks lõpuks hea päev. Mul on täna kaasas ka spikker, minu isiklik väike sõike märkmikpäevik, kuhu ma panen enda pisikese mõttekirja välgatuse kuskil, kui ma kuskil käin, teen midagi. Siin on kirjas Don't look back, you're not going that way. Ehk siis, mida ma tegelikult sellel silmas peal on see, et ärge kunagi elage minevikus, sellepärast, et minevik on juba olnud ja see ei eksisteeri. Minevik ei eksisteeri täpselt nii samuti, nagu ei eksisteeri ka tulevik, sest et tegelikult ainus hetk, mis olla saab, on meil siin ja praegu. Ja kui te väidate sellele vastu, siis üritage teha midagi praegu eile või üritage teha midagi praegu homme. Nii eilne kui ka homne kui ka praegune hetk on alati ikkagi hetkemoment ehk praegu. Kui homme jõuab kätte, siis homsest saab hetkemoment. Seega me oleme alati hetkes, nii et ärme ela minevikus. Mul on siin kirjutanud mõned spikrid, millest täna rääkima hakkan, sellepärast, et ma ei ole väga ette valmistanud, spontaane video ei tee ka halba. Seega pealkirjaga video siis, kuidas pöörata enda halb päev heaks päevaks, ilma et me laseksime väga ennast emotsionaalselt kõigutada enda, mis meie kellus juhtub. Elus ikka asjad juhtuvad ja see on täiesti loomulik kulg. Ise siin see, palju me sellele energiat ja panust tegelikult anname või üldse väärtust või jõudu anname. Esimene tipp minu osas on sul nii palju, et ära võta asju kunagi tõsiselt, ega liiga tõsiselt. Toon see näite selle koha peal, kus ma olin Austraalias siin mõned aastat tagasi oma elukaaslasega ja meil reisi algus oli üsna nigel, pidevalt lasti meid lahti farmidest ja samuti saime erinevates töökohtades kinga ning raha ei olnud ja sada muud asja juhtus ja elu muud kui lükkas mulle neid kivekodaratesse ja tundus nagu lootustu seis. Kuni viimaks me jõudsime siis ühte farmi, kus meile pakuti inglise keeles selline termin nagu woofing, ehk meile pakuti tegelikult tasuta elamist ja raha me ei saanud, me pidime tööd tegema söögi elamise nimel. Ja saate aru, meid lasti seaka lahti. Ja sel hetkel me hakkasime tegelikult Jelliga naerma, sellepärast, et olukord oli niivõrd absurdne juba, et see ei olnud mitte midagi, mille üle enam imestada. Ja võibolla mõni inimene oleks sattunud depressiooni või elumasendusse. Meie hakkasime naerma ja lasime lahti sellest, mis saama hakkab meist. Ja mida me nägime tegelikult, et lahti lastes elu hakkas muutuma ning sealt hetkest läks elu palju ilusumaks. Nii et ära võta kunagi asja liiga tõsiselt, sellepärast, et see ei ole tegelikult seda väärt. Teine, ära jää mitte kunagi kinni, see puudutab ka esimest punkti, ära võta asju liiga tõsiselt. Ära jää mitte kunagi kinni sellesse emotsiooni, mis siin valdab, sellepärast, et ma rõhutan, kui midagi juhtub meiega halba, siis ma nõus, väga oluline on tunda seda emotsiooni. Väga oluline on aru saada sellest, et me ikkagi elame läbi selle emotsiooni, me saame aru, mis juhtus meiega, me teavitame ennast ja teadvustame endale seda, mis tegelikult toimus, mida me siit õppisime. Kuid ärgi jäägi sellesse kinni, mine nuta patt ja mine vaata mõningaid seriaale, filme, YouTube-videosid, kuule mõningaid muusikat, räägi mõne inimesega, mine jaluta looduses, mis iganes, tee seda umbes kuni tund aega. Ole pettunud, ole vihane, ela seda emotsioon endast välja kuni tund aega, pärast seda unust ära nägemist. Sellepärast, nagu ma ütlesin video alguses, mineviku ei eksisteeri, nii et palun ärme ela minevikus terve oma elu ja üle jäänud terve päeva, sest et see, mis juhtus nüüd sekund tagasi, ei ole tegelikult ju absoluutselt määrav, mis saab tervest minust päevast. Nii et ärme lasse mõjutada ühel pisikese detaili tervet enda päeva, eks ole? Panen see tagasi maha siia, niimoodi parem rääkida, jätan Antoni ka peale. Kolmas punkt on perspektiiv, et siis tegelikult see, kui oluline on, ma tulen siia pole oma rock päikse käes, kui oluline tegelikult see, et meie mindset, ehk kas see on sul optimistlik või ta on sul pessimistlik, kas sa oled optimistlik inimene või sa oled pessimistlik inimene, kas su klaas on pool tühi või klaas on pool täis. Need on üks tead näite, mis tegelikult näitame seda, kuidas me tegelikult mõtleme ja mis tegelikult meist saab ja kuidas me tegelikult informatsioonis seedime, kui me midagi teeme või midagi kogeme, midagi näeme, midagi kuuleme. Ja
mida ma tahan sellega öelda on see, et minu üks suurimaid ja üks tähtsamaid mentoreid minu elus on öelnud ühe väga huvitava selmõttes mõtte valgatuse. Siia tuleb vist lasta ja rühm praegu, tuleb siia mõllama vist, ei tule ka vedas. On öelnud üks lause, mis on üks vanasõna pärisjas, kui me eksi päris inimestest pärit. Et ma kirusin seda fakti või asjaolu, et mul ei olnud jalatseid, kui senikaua, kuni ma nägin mees, kellel ei olnud jalgu. Ehk siis tegelikult see toob me niivõrd palju välja selles fookuspunktis, mis praegu toimub. Mul juhtus mingi väike pisike õnnetus, midagi juhtus halba, midagi juhtus ema meeldivat. Tegelikult me saame aru sellest, et tegelikult see on liialdatud emotsioon ja asi pole üldse nii julgu paistab. Ja tegelikult mida ma tahan tegelikult sellega öelda on see, et asja, mis meiegi juhtuvad, need negatiivsed pooled, need pole mitte kunagi niivõrd hullud, kui meil esialgu tundub. Me tegelikult inimestena kütame enda selle emotsiooni ja selle negatiivse tunde veel omakorda niivõrd jõhkralt ülesse. Ja meil jääbki justkui mulje, et see maailm lõpp. Tegelikult asjad, mis juhtuvad meiega, pole mitte kunagi nii hullud, kui meil esialgu tundub. Seega, väga oluline on see perspektiiv, kuidas me midagi vaatame ja kuidas me tegelikult mõistame, sest et perspektiiv on see, mis annab meile võimaluse elada elu natukene paremalt ja natukene mõnusamalt. Seega, mõelge positiivselt, olge ise enda vast aus ja ärge nagu päris ennast... Ärge ennast päris see negatsiooniga ära tapke, eks ole, sest et tegelikult elu ei ole niivõrd kibestunud ega niivõrd kurb. Elu läheb edasi ja asjad ikka juhtuvad. Järgmiseks väga oluline punkt, mida mina samuti olen näinud viimasel on hakkanud seda rakendama rohkem kui võib-olla mõned aastat tagasi. Kui midagi juhtub, siis selles mõned vinguda ja iniseda, mis on valesti, mis on kehvasti, mis on hästi, mis on halvasti. Üritage leida igas selles situatsioonis ja võimaluses midagi sellist, kus saaks nagu midagi õppida. Ehk siis väga oluline küsimus inglise keeles siis kõlab selliselt, et what's the opportunity here? Ehk siis, mis on selle hetke situatsiooni võimalus? Ja kui me küsime enda sellised filosofeerivad küsimused, ma olen nagu varengi maininud sellel, et need filosofeerivad küsimused on väga olulised ja neid tuleb enda aega küsida, sellepärast, et läbi nende me saame aru, kes me tegelikult oleme. Ja kui me küsime endalt, mis on see hetke võimalus selles situatsioonis, midagi halvasti, meie aju hakkab genereerima uusi mõtteid ja sünapseid ja uusi nii-öelda võimalusi, tõenäosuseid, võimalikkuseid, mis iganes veel, selleks, et näha seda situatsiooni natukene paremas valgus, kui tegelikult on. Seega küsige enda alati, mis on see võimalus, mida ma saan siin praegu õppida. Kas ma saan midagi õppida, kas ma saan siin midagi enda jaoks rakendada, kas mul on võimalus midagi siin proovida, mis iganes veel. Proovige näha ka selles negatiivses kontekstis mingisugust positiivset asja, sellepärast, et kui te näete asja positiivses valguses, siis see negatiivne lõpuks mingi hetk hakkab ära haihtuma. Ma rõhutan nüüd samuti toon näites ja viiendaks või vahel pole, mis punkt on, päeviku pidamine. Ma olen rõhutanud päeviku pidamist juba ennevates positiivses samamoodi, sest et see on niivõrd oluline. Kui teil on halb tuju, siis on võimalus, mis lähme elame selle kellegi peale välja, olgu siis vanemad, sõbrad, tuttavad, koolikaaslased, trennikaaslased. Teine variant on see, et me lähme jalutama kuskil looduses või mis iganes keegi sellel endale rakendus leiab, kuidas enda viha ja negatiivset elamist välja nii-öelda elad endast. Minu soovitusiklik on see, et mine kirjuta päevikusse või mine kirjuta endale Pagesi faili, kui sul on MacBook või sul on Windows arvutis, mille võtta lahti oma Wordi dokument ja kirjuta siin üles kõik, mis sul endast välja tuleb. Ela välja, see mõttes ela välja, see on vestus siia endaga ja ära karda olla sina sel hetkel, sellepärast, et see endas maha surumine, nende negatiivsete emotsioonide maha surumine viib lõpuks selline, et võibolla tekiva, meil võibolla tekida reaalselt nii spirituaalselt kui ka füüsiliselt kui ka psühholoogilised haigused ja võibolla ka traumad, sellepärast, et me niivõrd suruminas kohe kinni. Ja lõpuks tekib mingisugune sisemine trauma, mis tegelikult võibolla kulmineerub üldse mingisuguse muu väljundina. Seega ela ennast välja, aga leia selleks endale soovib viis. Minu isiklik soovitus sulle on see, et mine ja kirjuta. Ja ole tänulik kirjutamisega koos olles, et kui sa samal ajal juba kirjutama mõtted nagu nii maha, siis ole tänulik selle, mis on tegelikult. See mõttes, kui vaatame näiteks üldse ringis, vahepeal tekib tunne, et meil on justkui milleski puudus, meil on justkui halva ja mul on see puudu, mul on too halvasti, tema teeb paremini, mul ei ole seda kolmanda viiendat. Tegelikult kõik hästi ju. Mul on praegu GoPro kaamera, millega filmin, mul on heas illustratiive, mul on seal kotis MacBook Pro, mul on siin märkmik, kui ma saan kirjutada, mul on taskus raha kott, kus on raha. Täna on ilus ilm, päike paistab. Tegelikult on ju neid pisikesi nüantse niivõrd palju, kui me tegelikult pöörame sellele tähelepanu ja anname selle võimaluse enda elus mingisugust rolli mängida. Seega ole tänulik, sest tänulikuses, ma ei jõu ära rõhutada, kui oluline tegelikult see on, tänulikuses peitub niivõrd suur võti olemaks edukas inimene ja olemaks siis enda parem versioon igas elu aspektis, igal tasandil. Ja viimaseks,
soovitus on see, et mine ole looduses, sellepärast, et vaadake, looduses, mul tekivad alati filosofeeriva mõtte, kui ma olen looduses, sest looduses olemine on niivõrd teissugune, sa kuidagi planeet maaga nii ühes, et sul kaovad ära igasuguse muud mõtted, sellepärast sa näed, kuidas puud elavad, kuidas nad õitsevad, kuidas lehed langevad, kuidas linnud laulavad, kuidas tuul vihiseb mööda ja päike paistab ja kütab ja mis iganes veel, see on nii palju erinevaid elementi, mis tegelikult looduses on, nii et minge elage ennast see mõttes looduses välja, minge jalutage kuski metsas, mere ääres, kus iganes teil vähegi mugav on, minge korjake kive, tehke mis iganes on, aga ma soovitan see looduse variant on väga hea variant, sellepärast, loodusega tuleb ühes olla ja tegelikult kui me oleme loodusega ühes ja lähme loodusesse ja saame aru, mis asi tegelikult on planeet Maa, siis me tegelikult mõistame seda, kuivõrd keeruline ja kuivõrd uhke tegelikult on kogu see eksistent, mis siin on. Me tekitame mingisuguse nii väikse, ütleme, me teeme nii suuri elevandi oma väikses probleemis kui mingisuguses sääsest, eks ole. Tihti peale ja igapäevaselt ikka teeme, igast asju teeme kogu aeg siin niimoodi, et meil on väike probleem, aga me tekitame väga suure probleemi sellest. Me anname see nii palju energiat ja jõudu, kuigi samal ajal, kui me nüüd lähme nagu distantseerume sellest hetkest siin, tõusime kõrgemale, siis me tegelikult näeme, kuivõrd väikesed on meie mured võrreldes suurte piltidega. Ja kui me suudame aru saada sellest, mida tegelikult homo vendas üks suur pilt, tervikpilt universumis, galaktikast, elus, planeet, maal, üldse inimestest, inimkonnast, inimkollektiivist, mis iganes veel, siis me tegelikult saame aru sellest, et see on meie pisikene pseudoprobleem tegelikult on täiesti ebavajalik liialdus ning asjad ei ole mitte kunagi nii hullud. Seega, need on minu sellised nõuande, kuidas pöörata enda halba päeva heaks päevaks ja selle jutu kokkuvõtvaks lauseks võib olla see, et ära võtta asja kunagi liiga tõsiselt ja ära puhu asja kunagi suuremast, kui ta on tegelikult, sest et anna talle aega natuke seedida, ela see emotsioonidesse sisse, kui midagi juhtub, tunneta seda, ela see läbi, kuid ära jää sellesse kinni kauemaks kui tund aega. Elu läheb edasi, me ei ela minevikus ja me ei ela ka tulevikus, me elame siin ja praegu ja see on kõige olulisem ette, mis on vaja ka siin ja praegu nüüd kohe teed. Sellepärast, et siin tulevad kõige märkimisväärsed tulemused ja see siin loob tuleviku, see siin minevikku ei muuda enam, see ei ole vahet. Mina lõpetan siin Tammsaare pargis selle ilusel päikesepaistlase päeval tähendab ja lähen siit samal ajal siis edasi oma tegemistega. Kui sa tundsid, et sa said siit mingisugust informatsiooni, mingit väärtust, siis mul on ülimalt hea meel ja südamest tänulik, et sa seda vaatsid. Ma loodan, et need videod on huvitavad olnud ja kui sul on mingid soovitusi, võid mulle vabalt kirjutada, kas siis kommentaaridesse või personaalselt. Anton ütleb teile head aega samamoodi, tema ütles, et tal on filosofeerimise hetk läbi, tema jaoks on asjad läbi mõeldud ja ta soovib edasi minna. Ma teen sama, me lähme sõbraga koos edasi. That's it! Mees kõige muud öelda, mina vaata kindlasti kriskala.com ja minu tuttum raamatuga mõistmas, kes ma olen, mis räägib tegelikult väga palju sellest, kuidas olla iseenda parem versioon läbi enda igapäevast tegemist elus olemist. Mina siin kohal lõpetan ja meie sinuga kohtume juba järgmises episoodis.